Helo gyfeillion, diolch am ymuno a fi heddi. Dwi'n mynd i roi y cyflwyniad sydyn nawr ar gefndir hanesyddol y ddrama ac am rannu sleidiau gyda chi. Felly dyma ni, fi yw Tudur Hallam, Athro'r Gymraeg yn Adran y Gymraeg Prifysgol Abertawe. Ar y gwylod fyna fe welwch chi Saunders y dramodydd, Llen y Llenor, llyfr dwi wedi sgwennu am y dramodydd. Dyma fe fan hyn, byddwn ni'n hen gyfarwydd bellach a gweld pobl yn cael eu cyfweld ar y teledu a llyfrau wedi gosod yn hunan bwysig yn y cefndir. Felly os chi eisiau darllen mwy am Saunders Lewis, wedyn fyddewch chi o hyd i rai o'n syniadau yn y llyfr hwnnw. Reit gadewch i ni ddechrau, neu falle newid i'r sleidiau fan hyn. Y peth cyntaf dwi eisiau dweud yw drama ac nid cerdd yw Siwan. Darn o theatr. Mae'n llawn digwydd, ond mae'r digwydd yn y geiriau. Right? Does dim rhaid i rywun glyddyfa ar draws y llwyfan i'r ddrama fod yn llawn digwydd. Mae'r digwydd yn y geiriau. Hynny yw drama glasurol yw Siwan, drama dan ddylanwad, theatr neo-glasurol Ffrainc, yn debyg efallai i ddramau Racine, ar y gwyddor yma parle c'est agir, llefaru mae'n weithredu, dweud yw gwneud. Right? Mae'r ddrama, mae'r gwrthdaro, mae'r tensiwn seicolegol, mae hynny yn y ddeialog. A drama am deimlo'n ynysig yw Siwan. Drama, dwi am ddadle, ar gyfer y cyfnod clo. Ei phroblem ar un olwg yw ei bod yn teimlo'n gaeth. Nawr, mae'n gaeth yn llythrennol felly yn yr ail act, ond mae wastad wedi teimlo'n gaeth. Nawr, heddi dwi am sôn am y cefndir hanesyddol yn sydyn. Drama hanesyddol am berthynas y dywysoges Siwan, merch y brenin John neu y brenin Ieuan a'i gŵr y tywysog Llywelyn Fawr. Right? Felly i ni yn y drydydd ganrif ar 10. Drama am bobl ydyw yn hytrach na drama am hanes Gwynedd yn y drydydd ganrif ar 10. Medde'r hanesydd Edi Car. Ond mae gwybod am y cefndir hanesyddol yn hanfodol i'n dealltwriaeth o'r ddrama. Ac felly sôn am y cefndir hwn y byddai y nawr. Nawr, ar ôl marw ei dad cu, Owain Gwynedd, rheolwyd tywysogaeth Gwynedd gan frodyr maith Tad Llywelyn a'i meibion. Rhannwyd y dywysogaeth yn ôl y gyfraith Gymreig. Yn ôl cyfraith Hywel Dda, pan oedd etifeddiaeth yn cael ei rhannu, roedd hi'n cael ei rhannu'n 10 rhwng y meibion i gyd. Ac felly yn wahanol i'r drefn yn Lloegr, dyma deyrnas Owain Gwynedd yn cael ei rhannu rhwng llawer iawn o bobl. Dechreuodd Llywelyn herio ei ewerthedd, ac erbyn 1202 roedd wedi ennill Gwynedd gyfan. Ar ôl marw'r arglwydd Rhys o Ddeheubarth yn 1197, Llywelyn oedd y grymusaf, y mwyaf grymus o'r tywysogion Cymreig. Nawr, fel Mark Drakeford heddiw fydden ni'n dadle, wrth iddo lywodraethu dros Gymru, roedd yn rhaid i Llywelyn ymwneud â llywodraethwr cymdogol mwy pwerus, sef y brenin John, brenin Lloegr, nad oedd yn rhyw gymdogol iawn. Nawr, dwi'n cael yn hemptio i ddweud rhywbeth am berthynas Cymru a Lloegr heddi, ond adewn ni hynny am y tro. Mae digon o sôn am hynny ar y cyfryngau ar hyn o bryd. 1210, bu'n rhaid iddo ildio i'r brenin John gan ddal ei afel ar y rhan o Wynedd i'r gorllewin o Gonwy yn unig. Reit, felly yn gyson felly roedd na wrthdaro rhwng Llywelyn a brenin Lloegr.
Serch hynny, yn 1212, ar brenin benben arab, y prif rym yn Ewrop, dyma Llywelyn yn ail gipio'r tiroedd a gollodd. Felly gallwn ni ddweud taw drama am ryng berthynas Cymru, Lloegr ag Ewrop yw hon. Hynny yw, i ni heddi byddwn ni'n dweud yn byw yng nghysgod Llywelyn a Siwan o hyd. Dyma arfbais Llywelyn, arfbais y Gwynedd, ac ar y map fan hyn o 1217, y tiroedd melyn yw tiroedd teyrnas Gwynedd, ac wedyn yn y llwyd tiroedd y tywysogion eraill hynny a oedd yn deyrngar i Llywelyn. Ac felly fel y gwelwch chi, mae Llywelyn i bob pwrpas dywysog dros y rhan helaeth o Gymru. Nawr, mlaen â ni. Yn 1215, drwy gefnogi'r barwniaid yn Lloegr, a rheini yn gwrthwynebu'r brenin, daeth Llywelyn yn fwy grymus eto fyth, gyda'r Magna Carta yn rhoi mwy nag un concesiwn i'r Cymro. A mae'r stori honno'n cael ei hailadrodd droeon. Pan fod na anghytuno mawr yn Lloegr, mae modd i'r prif lywodraethwr yng Nghymru ennill grym. Enghraifft, yn 1216, llywyddodd Llywelyn dros Senedd Gymreig yn Aberteifi, felly Senedd i Gymru. Yn 1218, dyma gydnabod wedyn ei safle gan olynydd y brenin John, Harri'r Trydydd, yng Nghytundeb Caer Wrangon. Dwi'n dweud eto felly, hynny yw, i ni heddi, wrth weld mor gymleth yw perthynas Cymru a Lloegr yn y cyfnod clo yma, i ni'n byw yng nghysgod yr hyn a gyflawnodd Llywelyn yn ei oes e. Nawr, y Siwan hanesyddol, wel, yn 1214 cyflwynwyd cyfle i Llywelyn briodi Siwan, ar ôl iddo dalu gwrogaeth i'r brenin John ei thad. Nawr, dyma drefniant gwleidyddol felly a phriodas fanteisiol i Llywelyn. Bydde plant Llywelyn a Siwan yn ddisgynyddion i Harri'r Ail, Elinor o Aquitaine, Ieir Llanjw, Gwilym y Conqueror, Alfred Fawr a Malcolm Cymro, brenin yr Alban, ac felly yn aelodau o rwydwaith brenhinol Ewrop. Rhaid tipyn o gyfle felly i Llywelyn. Nawr, chydig am gefndir Siwan, 1210, ymysododd y brenin John ar Wynedd. Y flwyddyn ddilynol plediodd ei ferch Siwan achos Llywelyn ger bron ei thad, ac mae yna gyfeirio at hyn yn y ddrama wrth gwrs. Yn yr un flwyddyn rhybuddiodd ei thad o gynllwn ei farwniaid i'w herwgipio pan oedd yn paratoi ail ymgyrch yn erbyn Gwynedd. Yn 1228 trefnodd gadoediad rhwng Llywelyn a'i brawd y brenin Harri'r Trydydd. Ac yn y ddrama wrth gwrs, mae amlygrwydd Siwan yn y berthynas rhwng Cymru a Lloegr fel gladweinydd yn amlwg iawn. Bu farw Siwan 1237 a'i chladdu yn Llanfaes lle sefydlodd Llywelyn dir brodyr llwydion. Nawr, y gwilym hanesyddol te, y carwr, wel, cipiodd Llywelyn y barwn Normanaidd Gwilym Brewis mewn ymgyrch yn erbyn Hubert de Burgh, sef prif ystus Lloegr, ar ôl iddo fygwth Ceri. Ni chercharwyd ef, cadwyd ef yn y llys yng ngofal y tywysog ei hun, rhyddhawyd ef am brydwerth 2,000 o bunnoedd yn 1229. Trefwyd priodas yn Dafydd, sef mab Llywelyn ar perthynas Siwan a Gwilym a dienyddiad israddol un o'r glwyddi pwysicaf y mers. Nawr, un cymeriad arall, dyw e ddim yn ymddangos yn
y ddrama, ond byddwn ni yn dweud, wel, Dafydd, yr etifedd, reit? Sefydlu teyrnas Dafydd yw'r hyn sy'n dod â Llywelyn a Siwan yn ôl at ei gilydd yn Act 3, a byddwn ni'n dweud mai dyma yw uwch amcan Siwan, reit? Y dramodydd neu'r cyfarwyddwr Stanislavski yn sôn am uwch amcan cymeriadau, super objective. Wel, dyma yw uwch amcan Siwan. Dyma sy'n rheoli pob dim yma i wneud. Mae am weld Dafydd yn etifeddu teyrnas ei dad. Dewiswyd Dafydd yn etifedd i Lywelyn bod Gruffydd, mab Tangwystl, yn hŷn nag ef. 1220 trefnwyd bod rhaglawiau Lloegr yn cydnabod Dafydd yn etifedd. 2 flynedd yn ddiweddarach sicrhawyd cydnabyddiaeth y pab, ac yn 1226 sicrhawyd cydnabyddiaeth yr arglwyddi Cymreig. Yn 1229 trefnwyd bod Dafydd yn talu gwrogaeth i frenin Lloegr. Trefnwyd bod 4 chwaer Dafydd yn priodi arglwyddi'r mers am resymau gwleidyddol heb Gymro yn eu plith. Hynny yw Dafydd a gwneud popeth dros Dafydd sy'n rheoli pob dim mywyd Siwan. Dyna'r uwch amcan. 1240 bu farw Llywelyn, ond roedd Harri'r Trydydd yn anfodlon gweld Dafydd yn etifeddu safle ei dad. Ac felly ni chafwyd tywysog grymus eto yng Nghymru tan ddyddiau Llywelyn yr ail, Llywelyn ein lliw olaf, sef un o feibion Gruffydd, hanner brawd Dafydd. Nawr, ogiad y ddrama yn llyfr Brit y Tywysogion. Nawr, dyma gofnodion y tywysogion yn yr oesoedd canol. Yn y llyfr hwn, mae Saunders Lewis yn darllen gen, right? Dyma hanes bydaeth Henry a chadernid Lloegr gydag ef i Gymru ac arfaethyd yr ostwng Llywelyn a holl dywysogion Cymru. Ac yn lle a elwyr Ceri y Pebylliodd ac wrth i arall i'r coed yr ymgynullodd y Cymru ynghyd â'i tywysog Llywelyn a Biorwerth. Ac yna cyrchu ei gelynion ac ymladd a hwyt yn ddirfing, a gwneithir dirfawr eirfa arnynt. Ac yna y delyd Gwyn Brewis ifanc yn frathedig ac y cyrcharwyd. Y flwyddyn honno y croged Gwilym Brewis ifanc gan Lywelyn a Biorwerth wedi ei ddala yn ystafell y tywysog, gyda merch Ieuan Frenin, gwraig tywysog. O'i anrhydedd hi ar adeiladodd Llywelyn a Biorwerth yno fanachlog. Nawr, dyna'r cefndir hanesyddol y mae Saunders Lewis yn ymateb iddo yn greadigol ac yn creu o'r deunyddiau creu yma, felly ddrama am Siwan y Soges a i gŵr Llywelyn. Nawr, ar y dechrau fe nes i ddyfynnu yr hanesydd Edi Car, drama am bobl y Duw, trach yn drama am hanes Uned yn 10 ganrif ar 10. Ond mae gwybod am y cefndir hanesyddol yn hanfodol i'n dealltwriaeth o'r ddrama. Ydy i raddau, right, ond byddwn ni yn dweud mae camp Saunders Lewis yw iddo droi'r hanes yn ddrama seicolegol fawr am rym, serch a'r awydd i fodoli. Ac bod yr hanes yn bwysig, camp Saunders Lewis yw iddo lwyddo i wair cefndir i'r chwarae. Hynny yw, mae'n ail ysgrifennu'r hyn i ni newydd ei ddarllen, y cofnod hwnnw o'r Brit, y cofnod hanesyddol, a mae'n gwneud hynny o safbwynt chwant y cymeriadau. Hynny yw, mae'n holi pam bod y pethau hyn wedi digwydd, pam y cafodd Gwilym Brewis ei grogi. Ac felly nid sgwennu hanes mae Saunders Lewis, ond sgwennu rhywbeth creadigol, iawn? Ac wrth gwrs, mae'n dod â'r ffeithiau hanesyddol hyn
yn fyw i ni, mae'n creu cymeriad. Ac felly bod y ddrama yn un hanesyddol, mae'r hanes hwnnw yn y cefndir a'r cymeriad Siwan, i pherthynas hi a'i gŵr dynas hi yn y blaendir. Drama nid am hanes Cymru yw hon, ond drama am berthynas gŵr a gwraig sydd ddim yn deall ei gilydd, sydd ddim yn nabod ei gilydd. A dyna yw camp Saunders Lewis, troi'r ffeithiau hanesyddol yn gymeriad seicolegol gwych. Iawn, diolch.